Sei hei, rammei dang di khou, matric pass khatni higher secondary pass, Barak Valley khou bammei guay, student guay ta, first rank khou pakammei guay, first division khou pakammei guay khang, ngai karu khou na, rammei dang khou program, Rongmei Naga Council ruina, organize swna, swlou bammei tuang, nang khou, nang karu khou na taw ai ni taw ai, nang tuang the. Kumna, mi tuang la bam khou tina, kala nai, kalou ni, student namei ta, nang thu, gaymei la ni peyna, sw na ruina, thay pareymei guayna, dilou the twmei, twmei student guay, tina, nang tang, mei gaymei, nang tang ni the, gay ni twmei tei, thay tuang e. Kumna, aswna, rammei na guay, rammei na guay, na, gu thu chak kan thu, atang the, ya, ko, kum e, ram khou, rammei na guay, zauzianna, khang swna, pam khang, study for your society. Main di e, main slogan di mi e. Kumna, nang ruina, tuang society khang, Mary, nang na phone sw ma tei. Ya. Mary. Tabui lam khou. Si, tuang credit card tuang lam khou, Mary ta. Hai, dan ma khai na tuang credit card lam ni. Nang ti, sa tu mana? Tam ka thui mana, ko ni, credit card nai ri ti na. Ko mi de zam tu swlou na di. Kum da kha. Credit card gualou doi. Ba bung kasa na, bung kasa na de ma. Ba na dysentery na, na phrut phrut na puan ba ra ba na si. Ala ba ma. Ya. Ai thai ma na yin ngai na mi tu ba bung tu ro. Camera tu bung a ba bung ha. Dan na mi lam da. Katum na. Ni ko kai the. Kai ma ni ko na mai. Katong, katong ko credit card phang di na di ta bang. Kai di ko. Ni ko siam lou na ai. Na la mi ni na di mi ni ta mu na ta phone sw ha. Ko mi na di pan ni ta wai. Na di ya. Ai. Sa tu. Certificate ti thai. Ni te, kong, kong mi ngai, ngai ko. Na ni second tho. Second khang lou mak khe ta second khang lou khang. Tham khe an, hei tam pei de. Second ni tina thalou, first second thalou, thalou, ni ko ma thalou. Second khang ma ka zang si kum ka. First second guang karu tei second dung lang pla da. First dung lang pla da. First dung lang pla da. Mei zak pla na. Mi tei thi. Mi tei thi, swmei zak khang tha. Swmei zak khang mei, na ning tau na, sai kum ma tina. Kau, kau mei. Na, ning sing kan tu na. Tau hei, hei tuang program hei dau na thai ngam kani mui di. Twmei zaeng kau nu mei, kara kara nak mei, ha. Ami khou ni tu tu mei nang sa, mei kau, first prize na kau, second prize na kau, mei ai ni khang na ku ku ma tu kau di na mei ke, ku ta, mei zak, mei na, dung lang tu mi tho. Tau tho, na, mi tuang tiap puni, sw na, na ni nge, program mei tei. Kumna, lairik tammei na guay ta, khatni salou ni zauzianna, lairik tam khou ni tei, kala tei asa salou kummei tei, society khang ni, guang tinimei panty khang tei, nang na, nang tau, guay khang tei mi khang pou, zauzianna, kumna, aram Cachar khou thu gay khang ni, gazetted officer mak khe, gazetted officer mak khe. Pa mak khang na, doctor pa na sa di. Samei nai tuang, kamei pa mak khang na. Tari pa mak khang na, engineer sa di tang khang na, sa tuang. Pa tang na, tam tang bu khou na, doctor hei tang phang ni the sa ta kani. Kum tina phang ma tuang mi nai de, mei kum mei suan de tu. Kum na khat ni, lairik pamei gay thang, talam ta khang, talam ta khang, kiran ni tan tang khang, tabui, khat tan, na ne pian na tu gay thi twmei, nam pa pa kwa. IAS, dai, IAS tha khang, IPS tha khang. IPS tha khang, Delhi ta khang, peng peng ta sam ta khang, mei thiak tei zauc ta khang, kakai kainuang khou na, dai. Ngai bam pula. Sa di lairik pana twmei tuang mentality gay di, ram khou, lairik pamei sing, sing thu gay dui, dai. Matric, le, 12, khatni BA cham tangmei na thi, dai. Gazetted officer khat cha pan khat kanei khun di thun. Tau ngan, tau ngan. Cha pan. Tau sa khou tei, cha. Kilo khun mei aram Barak Valley khou tau, tau sa de. Aram Barak Valley khou tei. Kumna ni. Kumna, kumna pa pau, kumna, gazetted officer. Pang twna, kumna advice dilou ni mei de. Zauzian na ai tau, ai, kumna program khou, nang ta khou. Atam video ni zauzian na, na rom na guay, zauc khou ni tei. Share swna khatni, khat ta mi tang tarang na. IAS, IAS, IPS, DC na, tha khang. Doctor engineer tha khang. Na, iram pa pau na. Ta. Lairik parau ni pagay ni, mau. Na, lairik parau ni, pagay ni. Tan thu nai kani mak ti. Tan nai kani, nai kani, kacheng, karing cheng, nai kani mak ti. Okay. Mi aring cheng, aring cheng, na pa khang ta lau ta khang twmei pa, zauzian na mi tha khang na ti. Nai. Ai ku du khang twmei pa ni. Pa tu. Ningsing tu, ningsing tu. Ku tu sa tei khat tina, level khat tina kai bam sini tu, khang pa ni la. Ravguangc ni lou tei. Kamei kanu ni Ravguangc ni kanu ning ni mak khe, Ravguangc ni kanu ning mak khe. Ravguangc na kan nimei mei ma, kanu lungning khou tei, ning pammei tuang ma. Ai pa timei tei thu. Thow ti kha. Nang pan ai Ravguangc ni ting ding la. Nang pan na ra, ra hoi neng khe ni na. Nang lungning kut na pan, kan lungning kut na kalum ta Ravguangc ni ti le, na khang ni ning si ni ti. Nai the kumna, sa mau ran tau, kumna pre ha ra tu na kumna, kum tin thu peyna, dai na, neilai, kasing, kasing swmei thu, gay han the, seiluan, seiluan na mak khe, kum, ta kamei kum ni, kumna pa le, seiluan ni, hei tuang program tiak hei, kumna, dai na swmei hei, kadei khou the big, very, very big congratulations and study further for your future. Okay, thank you. Also, my new distinguished guests, kumna guardian kaguay na ta, hung kumei ta e, kham liang khou, nang nunc guay, student nunc guay kati hei. Mei tuang guang khou guang kazauhloumei khang tana, peyna, han han tana, thungc kumei ta e. Mei Naga Council tana, felicitation swlou bammei hei twna samei hei, reyliangmei khang di hei twmei hei ai la tu. Heikumna first division ta, taw guangna tiimei twmei hei ni, reyliangmei di hei. Kaw di thu, third kani kaw na ding e, second kani kaw na ding e. Kumna first division na kaw bam tua. La first division ta bammei na guay hei. Guanglou kani pui tei. Next katha zan nimei na guay tu. Mi lun de kaluaina, cham sui pung e, pa sui pung e, twna thu tuang dui. Heikumna third division ta kani, kaw guang second division ta ni kaw guang e pui tei. Third division kalang khat, second division kalang khat, first division kalang khat swmei ganv khou. Third le second ta kalang sina guang ni tu e, kazauh suanna. Mei ti thu, aniu guay hang ni, chang mak ge, zauc chang mak ge ni tei, kaniw zak kamei tei zauc chang e tw tuang de. Third division na pass na kareng e twna sa tu ta la bam kan e. Mi tei katuang katuang na ngam de. Nai na di, thow kummei, pass ngam mak na kim kim, ti kum ruh sui tha. Ai rui na salou nimei twna samei hei, student guay ta. Nangniw sei hei, first division lana patmei hei. Nangniw zauc mak ge. SA Rongmei Nagamei Community Hall tuang zauc e ni. Ni guay chu mak ge first division lamei, Gandhi division guay thin de. Gay khou. Taw rui na, kapui kapu tuang suaihiam pam rui na, kapui kapu rui na guide tiilou tu zaeng khou rui na. Asei hei nang nunc guay. First division la rui na, letter lamei na, letter na mak na star mak lamei. Azu Rongmei na nunc guay hei. Apat bammei twna samei, peyna sanggay twmei. Kumna kham khou salou nimei. Student khat hei, ningtingmei nunc guay sa pi re. Nang khang swna latrik pa di kena. Nang khang swna latrik pa ru. Nang pui, nang pu, nang pou, nang pei, nang tuang community khang twna nang latrik pa u tu. Arana khang twna samei hei selfish na. Arana khang twna samei hei peyna kabiu tuang de masei tuang life khou. Taw ai pui guay, kasai thai makmei ni nai twna sa sian hou bilat de. Don't study for yourself. You study for your parents, grandfather, and for your community. Ningtingmei guay rui na ni hei aniu khou ni kadilou duna, mei tuang la bam thei aniu khou sin tichulou tuang e. Next khou ni guay higher class education ta dat ni the. Taram mo, first division guang khang, tau nangniw degree level ta ni the, higher secondary level hei ta ni the. Asei tuang program khang suang, master degree khou, degree khou phang ta kani tu tei nai khang suang, Ruangmei kapui kapu guay hei zauc gay sui ta puni e twmei hei na. Duina na, aniu Zianmei student guay tei ti hei, ai kan thay makmei tuang mansei rui na katina sa tuang advice lou tuang la bam the, tuang ku the. Thank you the. Ravguangc sana. Hung tang na bammei guay ta, anu guay sei bam bammei guay hei, kaniw puipu, kaniw lat chumei guay kani the twmei hei lat tow the nangniw guay. Nangniw guay hei nangniw puipu zauc na ram khe, Ruangmei zauc the, Ruangmei tang nakai kailuangc zauc the, nakai kailuangc tang kandihmei zauc the, kumna nangniw guay hei kandih tuang bhobhishyat the. Nang rui na sei nang tuang aim twna taanc thaumei guay kathuic tei nang thei thu bam e tu o, nang rana aim ram e twna laalou o. Nang pumc khou tei meic mpeyna lwm kasina bam e. Kalam thu nang kandihmei taanv taanc patna, kalam thu nang kandihmei ta sachui sa hiam nuhmei paeng kan nai puni thin thina, nang khou mpeyna lwm gaymei nai e. Mi hei ai pa the aning de. Ake thu rui na thalou tuang e nangniw guay ta. Hei khou rui na, nangniw guay hei kachang changna taw hei, thow kummei Mahapurush salou du, student are the servant of society sa e kummei zaeng hei na, nangniw tuang aim hei phungc phatmei sw tak kan diu twmei suaihiamna tiilouna ai kumna duina salouna khaklou kan the. Thank you the, tuang. Thank you the. Sasui salou kata. Na sei tuang program khou phaan paloumei, Rok Naga Council tuang President, kapi kaba sw bammei, chakhwang swmei na sw kan thau nunc, sei alau nunc tuang pi how gaylouna, pi phuilou khang twna guangna tuang bammei na alau nunc hei, pi nunc ta. Na, Gabriel, kumna lat hei, point point na, matric kan the, nangniw tuang select swmei subject tei science, commerce, arts, mi khou hei subject khou hei kaimei kumei mak e. Nang tuang pa khou tei pa ku duna, kathe kauna pa ku kan e tui thei, ram tuang guay gay tuang rana de subject khou hei. Subject samei hei gay tuang rana de, nang rui na tanimei chaeng kumna pa tu. Tiki ai first division pa the, pass the, letter la the twna, ai science ta e lak di the twmei tu mi lungning khou ninglou riumei ta. Subject tuang latrik ram pa hei, aniu bam latrik pamei twna samei hei, samlap na, English sa thay the, ai latrik thay the twmei ning dari tho taw gan. Mana kala hu khou sa kummei mpeyna, pou kandai pu, azanc kau na pou rui laalou na ta pu rui na sa kum ta, nang tingkum tei tu tuni the nap ling tho, tingkum ringu tei tu tuni the thing bang ling tho, tingkum phay phay tuni the mansei siam tho, meic ling tho twna samei lat bam hei. Mei hei apou tei kalan ni katina, kandauh ting tu luammei ni sa twna alau nunc chu than mak khang ni mei nai repeat swlou tuang de. Mi hei lat pu the. Mei hei lat pu the. Tei lai thu ti tak tho. Kummei ti thei nang kai kaikhunc khang, nang khang, nang zat khang, nang kandih khang, rap guay nai ngam the tw latrik na. Kumna mansei twna samei tu, aniu tuang future guang tamei twna samei tu touna nunc the. Kandauh nunc hu sa lu twna ni, mansei di, katuang future twna sa thei mansei di katow kana the, katuang meic khat tuang future katow kana the. Kumna jati khat tuang future samei ni galau nunc the. Kan nai khang tu thei katuang backbone tei mi ti tat nunc kage nai. Sei backbone twna samei galau the. Katang khou guang nangniw puipu the nangniw khang, nangniw khou responsible mpeyna nai. Galau, zaeng na pa chui tho, ai na salou nimei tho, lat kadaimei kandauh nunc khatni, Robian nunc khatni phuamling khou bammei, phuamling swmei nunc ni, mpeyna kadaimei na salou kan the. Sei higher secondary nunc tang ni class 11, 12 nunc khatni bammei zaeng khou na salou nimei akhat sa ma nunc khou ni tu, latrik thay e tui thei kalun how simei sina how gay. Twna kalun simei ni latrik thay tei how gay di de. Nganv kalun simei ni latrik thay tei how gay di. Mi kalun khatni nangniw ruai khang ni sw bam nang e, latrik kana ruai chuina ruai lu twmei khou salou, kandauh nunc khou salou mak se nangniw khang ni na thaymei lu sw samei hei thak lu sw the, sw e ta kalun. Latrik ni thaylou mak mei lou ni simei tw ra kummei lou mpeyna ding si ding sei mak khang, mei liau si thaumei tuang program khou tina slight change sw the. Kumna aniu guay tuang former president RNCA Rongmei Naga Council tuang chair, president kamei hei lan titmei azu nsek nai pi zaeng khou rui na, tau kabaanc khou rui na, certificate hei akhat kan hei hei tii patlou puni. Mei tuang certificate khou hyloumei tuang latkaeng hei kumna paan daw lou ni, mei guayna king sam ta khou. Rongmei Naga Council Assam Head Office Binnakandi Cachar Assam, Certificate of Appreciation. This certificate is presented to Mr. Zauzialung Gangmei, son of Gaibipou Gangmei Bina Kanbi, in recognition of exceptional performance and outstanding achievement, securing first division in class 10 final examination conducted by Central Board of Secondary Education, CBSE, 2024. Your hard work, determination, and commitment have enabled you to achieve this significant milestone, and we are proud to recognize your accomplishment. Jumungpou Kamei, President, date 14/5/2024. G. Apuan, Secretary, Rongmei Naga Council. Hei tuang certificate hei. Tau Mister Zauzianlung Gangmei tei mi tuang stage khou guang laa kham bo, mi tuang certificate hei. Mana nzianmei kaipat swna, Latriak Bambi twmei hei ni kakhang tiilou puni, mei hei hymei, aniu rui chakhwang chapou swmei, Uza Reverend KG Neilalung kamei. Mei ni bammei twna tu bang laalou tho. Khou ai lat khatna kaneimei swna kariak dat ni e. Thuan hei nang tuang kaima khou, nang ta facilitation swmei tuang program, students nzianmei kaguay taanc patlou khou twmei hei agiak kamei kariak ni tuang the. Meic gaymei na, nangniw tuang karapmei kaguay khou Pu Ravguangc ruina zay suklouna zauc gaymei laatowmei student guay sw kani tho, thuanc ku the. Pou Kingui Kamei, social worker kamei khatni kaganv tiilou the, kamei ruina kaganv guang lana mei sw di tho. Reymei khou, Poumei dammei kaipouc Ravguangc ta kaganv thay nunc tu the, sei tuang neihlamei tuang program mei ruina kaganv tina tiipatloumei hei lung hei tiipatloumei zaeng ruina. Na sei tuang la bam khou, reymei khou abia tharina, nunc guay ta greet sw e, nunc guay mpeyna neihla the, nunc guay tuang success hei mpeyna first division lana result gayna, napui napu ta na mana, nunc guay society mei guay ta nunc guay tineihlamei abia tharina, abia tharina mpeyna thuanc kumei tuang khatni suaihiam tuang hei tithay e. Kumna, teacher khang ruina, tang karik chammei na guay kha. Kumna sa e tu thei, recently bank guay ruina hanu ru khou hei, ST khatni tii dat ni tho tu tuang la bam the. Doctor, engineer sw nimei ta hei, tii dat ni tho, reservation tii dat chammei na tu feature hei. Kumna thing bam ni na, kumna doctor guay the. Khan zing bammei tuang khou, mi hei platform organize sw mei hei, mi hei, kaduaina na felicitation sw tuang na, mei nung ta, lungning tidai, sisian tidai thau khang na mi hei. Mi ta nai bam tuang the, kaneimei ruina hanu guay khat khat ta, zau how karuna, communication bak na tan tan e, tu ta na, ai dai thau sw ta na, khat khat knowledge ni share swna, gari ni chu cham na Guwahati, Delhi, Bombay cham ta nang sina, anu India khou, pari pla cham guay, thai lou gari ni chu chammei na guay hei. Kaneimei ruina, gari chammei na guay khou, katina guideline ni lou platform zaeng khou ruina, ai salou nimei hei, kala tei chai sa khou mei tei, nanu, first division la the, science la ra, kummei nanu ning ning mi tuang subject khou tei, nanu concentration sw, coaching la kha ni the, coaching la na tingkum khat, pura higher secondary pass sw e tu tei mi khou tei dedicate sw khou. Nam APSC tuang, UPSC tuang coaching tei, mi khou tei na coaching tei kahow thau nu the. Thau lana, BA pass sw para, Guwahati thu kai lana, APSC tuang coaching tei la nu the, pa UPSC tuang coaching la nu the. Pa tei na BA khou ni nang kan nu the, twna sa bam kei ni, target sw ni sw o, mi ta ni, mi khou sa ta thay na. Mei hei, na pa, specialist na, mi BA lung khou tei hei, mi pa ni na sw rei e, tei nam the. Na mi lung mi tang tei, lung na pa e, tw ta, ba an na, tw kamei mental retard khe na, apui bang khou sinlou tuang chithi kumna. Apui tei puni pana cham kang khou e, apui hei, amik dui kai the. Katuang school khou ra, mi school khou ra, la tuang thau khou na, chaluan cham the, larik khang suan the, pang the. Mi za kha kapui tei, mi letter ta lou, diary ta lou the. Na kana tei nung ta tui na ta puai. Mi principal hi ma kapui ni na kana sa kadat lou tuang, pang mi na ta. Sa mi tu, ala puau, nang larik hei na, nang tak na, nang mei tai mei sw ni pi zaeng khou rui na. Mi school khou na, nang ta lou nu, school kai khou cham de. Kapui rui na mi tuang idea tei pi sa kadat ding lou tuang. Mi tang rui na Thomas Alva Edison tu. Phau na scientist world khou scientist phau mei khat guan si ta. Scientist phau na guan mi tang tei kamei tu, na khat kapui tuang diary tu, almirah khou khuli pat tuang. Khuli pat na zauc ra tiki, pa tau ti si school khou ti mi tuang ta. O, nana hei chaluan cham e, lei suan e, mi subject, mi subject, nana school cham nu me mi ta. Ti ning tau ra kamei, angak ti si. Kum tu kamei ta, kapui tei salou rui na faith tu kalum mei ta guang tuang si. Ai ta, lum rap, katan tan rap si. Lum mei hei, kaeng kan nai na si. Mei zang nang cham ni mei, la ni mei ta, mi kana target sw na pa thu. Nang phang di. No, ba ba mei be thu na concentration sw nu le, tu te na mi ta phang dam. Nam dam si. Mi la sana ai, Ravguangc khou ni kalum mei, Kaipouc Ravguangc khou nang panty ai kai mi tuang. Ti kumna Ravguangc na ti piti kumna nang cham ning mei tei thung kumna. Mi hei, kumna khat tu ni tau ni mei hei, Ravguangc hei. Puan hei Ravguangc dam bammei hei, dui dam bammei kandihmei na sw. Simei gay, masei simei khatna khat dam tuang, masei gaymei khatna dam tuang, mei samei la. Puan nai bammei, dui ma nai sou bammei hei, mei simei khatni dam tuang ni. Kummei zaeng nanu, latrik chammei na lungning khou discrimination swmei lungning hei lou ri. Achumei masei equality, mi kandih khou bammei. Lungning thanna, kalumna, nanu guay panty hei gayna, teacher guang nimei panty hei gayna, kakhaloumei tei salouna ai thaekloumei sw the, thuanc ku the, kalum. Thuanc ku the, President Jamumpou Kamei kabang khou ruina, mei tuang se, mei tuang certificate hei hamna lou pu tho. Rongmei Naga Council Assam Head Office Pina Kandi Cachar Assam, Certificate of Appreciation. This certificate, Miss Lanpui Rongmei, daughter of late Babul Rongmei, Ragailong, Ujan Tarapur, in recognition of excellence performance and outstanding achievement, securing first division in class 12 final examination 2024, conducted by Central Board of Secondary Education, CBSE. We proudly congratulate and recognize your achievement. Keep shining. Jamumpou Kamei President, G Abon Secretary, RNCA. Mei tuang certificate hei aniu tuang President baan khou ruina guangna hamna lou pu tho. Reymei khou swna Miss Lanpui Rongmei. Kiumei Rongmei. Abo, mathang khou ruina Mister Gaisinthai Gangmei, son of Redimsan Gangmei, Mayapur. Mathang khou guangna ta khang Miss Kim Rongmei, daughter of late Gaisin Rongmei, Ragailong, Ujan Tarapur. Khat, kanei, thumh. Certificate of appreciation. This certificate is presented to you in recognition of excellence performance and outstanding achievement securing first division in class 12 final examination 2024 conducted by Assam Higher Secondary Education Council, AHSEC. We proudly congratulate and recognize your achievement. Keep shining. Rongmei Ringsangdiu, President RNCA, Secretary RNCA. Mei tuang certificate hei aniu chakhwang swmei Reverend KG Neihlalung kabang khou ruina hamna lou the. Guang ta khang Mister Gailounam Phaomei, son of Languanglung Phaomei, Ranggaisa. Miss Peizuan Guangliu Rongmei, son of Solomon Rongmei, Karuluang. Mathang khou ruina Mister Laluan Rongmei, son of Kadulong Rongmei. Tu ka zan zanmei kaw guang tangmei na ram the, hei tei ram swan the. Mathang khou rui. Lamalu Rongmei, daughter of Panthai Rongmei, Ragailong, Ujan Tarapur. Mister Didingpou Rongmei, son of Dinganglung Rongmei, Ranggaisa. Mathang khou ruina Mister Khwanngam Rongmei, son of Harilong Rongmei, Ranggaisa. Mei tuang mathang khou ruina guanglou ta khang Mister Lanthui Rongmei, son of Lungsum Rongmei, Ngasulong. Mathang khou ta guanglou ta khang Mister Guanglauna Rongmei, son of Gauri Rongmei, Ngasulong. Mister Himdai Rongmei, son of Lukpou Rongmei, Guangguiluang. Gaikhamlung Rongmei, son of Lunggaipou Rongmei, Luangpi. Nanthailong Rongmei, son of Kadunsinpou Rongmei, Namthanlong. Thuanc ku the, aniu guay tuang sa sini. Aniu guay RNCA ta lung sw lana kamei rui thauna ganv tiiloumei khang ta. Namguiluang kamei rui guang la sw. Mathang khou ruina Miss Jianchui Gangmei, daughter of Jonathan Gangmei, Ranggaisa. Miss Kunkun Pamei, daughter of L Jesse Pamei, Ramgaizang. Lanzaimei Kamei, daughter of Malangdun Kamei, Kagaluang. Mathangc khou ruina Miss Luzian Ruangmei, daughter of Kambuiga Ruangmei, Phungguangluang. Mathangc khou guanglou dat khang Mister Sangaimei Ruangmei, daughter of Dingngam Ruangmei, Ngasuluang. Son of, mathangc khou ruina Mister Gaisam Ruangmei, son of Jonathan Ruangmei, Ragailuang, Master. Gaizian Ruangmei, daughter of late Soyamga Ruangmei, Ragailuang, Master. Success Ruangmei, son of Akhiangna Ruangmei, Ragailuang, Azan Tarapur. Mister Success twmei kazanc le sana hei ni san tuang hei. Success akhat swmei zaeng khou ruina hei kummei tuang kaganv khou hei. My daughter of Zaina Ruangmei, Ragailuang, Azan Tarapur. Lungmei Ruangmei, Ngasuluang. Mathangc khou ta guanglou dat khang Miss Dihuay Thanmei, daughter of Masinglu Ruangmei, Binakandi. Dihuay Thanmei from Binakandi. Ruangmei, Binakandi. Mathangc khou guanglou dat khang Mister Gaizin Kabui, son of Singkhiuga Kabui, Tingkaluang. Mister Gaithan Ruangmei, son of late Rajen Ruangmei, Nangthanluang. Mei mathangc khou ta guanglou dat khang Miss Mana Ruangmei, daughter of Khamsinmei Ruangmei, Pongsaluang. Mathangc khou guanglou dat khang Miss Nisa Chanu, daughter of Probin Ruangmei, Sonai. Mathangc khou guanglou dat khang ruina Miss Kalamsui Panmei, daughter of Soyam Panmei, Karuluang. Miss Gaisui Ruangmei, daughter of Namugang Ruangmei, Nangthanluang, Lakhipur. Mathangc khou guanglou dat khang Miss Sianguiliu Ruangmei, daughter of Thaukapou Ruangmei, Ngasuluang. Certificate tei ti halamei khang ka Ruangmei RNCA biak tu ruina kaluaina thangc kumei da the. Thow kumei, mei tei tu miss lou e twmei nai ta nai tei sa guanglou nuh e. Kummei zaeng khou ruina, aniu guay tuang suaimei azu ni na bam khwan e. Hei guay tei nangniw guay rui kuaklou lana, mei khou guay bam khou sa guanglou dat khang na zaeng huay pi tuang the. Kumlana nkhamhmei akhat swna salou dat nimei ruina Certificate of Achievement twmei tuang certificate tiilou ni e. Mei hei Ruangmei Naga Council Assam biak tu rui pi office Binakandi, Cachar, Assam. Certificate of Achievement. This certificate is proudly presented to Mister Hezekiah Kabui Gangmei, son of Lesa Kabui Gangmei, in recognition of outstanding achievement, gold cadet, 13 to 15 years, in the first Gyanendra Chowdhury Memorial Physical Test Karate 2023 and 2024 on 28 April 2024, conducted by District Sport Association Silchar, Cachar. Your achievement made us proud. We wish you more success in the coming year as well. Ruangmei Naga Council President Zamumpou Kamei and Secretary G Abon. Mei tuang certificate hei, niw rui chakhwang swmei Ruangmei Naga Council tuang bak rui na mei tuang certificate hei ham laalou. Tau hei Mister Hezekiah Kabui Gangmei, school certificate ram khe tiki kamei achievement sw kamei tuang certificate hei kamei, karate tali ma khou, karate tu e twna ta aniu la kasai twna tu sauna kapanna mei tuang khou tu guay the. Khou, zau la ta. Akhat hei tii ganv e twna sa bam e, mei khang tei prepare swlou e twna tei tiilou dat puni. Prepare sw bammei dang khou tau kaganv kan se swmaanmei tuang swlou mana kaganv kan se e tiilou rey dat puni. Reymei khou swna guanglou bam gaymei puipu guardian RNC ka salou nuhmei la, salou ne twna kalungning khou ruina, kakai thu ruina, ning bammei, lat nai bam khwan e twna tei, ataw hei kaganv tiilou the, puipu na ram mak khe, aniu chakhwang swmei li kaganv tei laalou ni twmei guay khang taw kaganv laalou the. Kaneimei khou rui Kaisinglong Ruangmei, son of late Rahuay Ruangmei, bina kan. Mei kani guang laalou. According to program, second program tu education purpose ni. Education purpose layna, first division matric kumei, khatni 12 pass mei, PU pass mei ni program ning nung e tiki. Atuang kana na sw bammei, chai aguang khatni pilau sw bammei, Lily guay khang sw bam ni. Second program ni khou ni, atuang platform tu bai platform de, taw e class bam ni sina ni, boxing mei ni, song mei game de. Ti thu ai se ding thau ni, guang bammei youth, khatni parents, guardian. Kumna education lungc khou sa bammei lungc khou taw e, ai katuang platform ta sport, karate, kumna taw ni ai T-shirt si lungc guang ni, kickboxing. Ai plus ni, master degree, khatni ti thu atuang sport tei karate, martial art. Chana, as a sport ground khou, ai tei sport tei government recognize sw zaeng rui. AIKF, All India Karate Federation, WKF, World Karate Federation, federation nai thi, aniu ni sport khou ni aniu tei, aniu rong na kam, aniu tuang zau tei sinna, aniu hei RNCA khou ni zau kaumei, chu kuna ai appeal swna di kai si. Recently state level kickboxing championship, Zenpiliu Riammei tang student tei. Kau mana ni martial art lung kau, paper ni pak tuang tei ni, kau mei tei, Ruang mana Zenpiliu le, ana GKR khou only, kanei ni tei phang kanei, kickboxing state level, national level kan selection phang de, taw India government ni peyna sport khou concentrate sw bam e. Lastly, conclusion khou ni de, mani khou sport khou ni, zau kau sw ni. Atuang website tei, Ruangmei, aniu Ruangmei ta lou tuang the. Ruangmei Barabali Martial Arts Academy na lou bam e. Ai tuang degree kanei nai e, martial art karate ai 15 years experience nai e. Ai national khou li tang the. Kumna ai tau kickboxing recently black belt first dan ai la bam e. Mara guang zalou the. San zalou the ni, ai tu karam na, tu Ravguangc sa, tu Ruangmei ta. Hu thui khang tu karam bam e ni. Mani khou line khou ta ra bam ni. Ani khou babai khou ni kumna, line khou ta. Pai pati luang. Kamei hei sep. Lung sw ha kaning the. Hei tei RNCA aniu guay ram swan the. Twna laalou tho kaneimei khou ruina Miss Gaibi Riammei, daughter of Babu Riammei Kaguiluang. Ati padanmei tuang se certificate hei Mister Peter Gangmei, son of Mamoi Gangmei Kaguiluang. Hamamei pu. Sai hei, aniu rui na zauc bammei ki nangniw guay ta ti the. Guang nimei tuang future ni ki nangniw the ki the. Manipur kandih hei khou, mei merammei zaeng tang gay de ka, ai mai hei ni. Kummei ki ni Assam khou tu, zauc gaymei ganv khou ta hei, thau khou thau, aniu sai nang nimei khou. Government tuang officers na kasi na the. School kungan kungan lou na BA ku tanglou the, company ta kan the ni. Company ta kan the, mai ni kuna tau the. DC office khou ni mei mei kai, SDO ni mei mei kai ni. Circle officer ni mei mei kai. Zauc gay zauc khou. Post ti hang ni na. Zauc gay mei hei kasi mei kai ni. Hei zaeng khou sai tu, nangniw guay ta zauc na bam the. Zauc na bam nu khou karam tina karam na khou. Officer kai mei hei ni sa pa khou. Suai sw lou na si ta, ni assistant lou na si mei kai. Doctor nai kun tau hei ni, birth certificate ni mei sw na ram hei ni. Ramet tu ram karam khou si mei ku hei ni, ram hei ni. Mei kasi mei kai. Hei aniu tau hei, mi tui tau hei, kan lou mei tuang hei. Mi zaeng khou tau thu, azati khou ta ni sw na ni karam na lou khou ni, sw ni ni hei. Mi zaeng khou karam na khou, nangniw khou mi na khou ni. Rak bam ni tu sa mei rei hei. Company khou na lou khou ni hei. Company khou nang director khou mei na company khou director khou ni, ni lou mei khou. Kasi khou mei hei. Mi zaeng khou sai tu, aniu kalam khou hei, mi rak bam, ani sw ni hei, ani azati khang, ani khat. Ban kha phung ni le. Aniu tu program na se pek ban kha phung si. Mathang mathang khou ni pek si na pek. Ram ram khou kuma. Ram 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 khou ni tu program ni. Aniu tu Rongmei Red Cross Assam ni khou program khou ban ni. Pek program khou ta sa khou ni na. Ti kum kum ni pek ban ni nai. Mangoi na interest khou ni. Tiki mi hei ta sa khou ni na. Asai hei. Aniu rai ni sa pek ban ban hei ti kam bai. So mi zaeng khou sa hei. Nangniw khou kati kati na. Certificate ni hei. Kaganv kaphi na khou zauc lou na mi hei. Atuang Rongmei tuang tribe, Rongmei tuang zat tuang study khou ning tau na. Ran na nangniw tau tau. Kumna tu ta na khat ta ni success sw nai na. Lu mei mi zaeng khou mi tuang fighting ni tau lu ta ni khou sa ni hei. Aniu hang ni guay. Tau hei, school na. Lungmei khang, tabui khang, nang katuang social worker sw khang, ram nang lulou khou na kadaw sam ti ne. Nang school college mei nang right time tu tiang na, kulou mei tu, na khai tu nang pudren, pudren ta de. Kazaeng khou ai ram na salou ni tha nang ni thei ni. Ai sa hei kabam tu thana bam tu le. Mi hei facilitation program sw ni tam na. Ai na, mei kan thu nang ni hei, IAS officer, ramei tu ram khat ram khat tu nang ni zawan tu bam na. Kam di mei rui na, aniu nang phaeng na zauc na tu ma sei, nu nu puni na, ram ram tho, sa ni. Hei, ai mi zaeng na, nang ni, zauc pa tu mei tho, nang hu nu na zauc tho, zauc tu na zauc tho de. Maram ni kani ta zauc tho, maram ni kani ta zauc tho, ta tho nang ni hei, right time ni tu kai khang ta tu na mei hei. Aniu tu kazanc salou na, zauc ram mei na lung mei tu hei. Assam, Manipur, Nagaland, suai ni kazanc na. Aniu nang mak se tu mak ne ni ne. Aniu ni sa de na na kai ni tu ha ni. Hei tu mi pa ko education dari pa ko da. Ro tu na hi pa kai ni tu kamai ko da da sa na na. Ka ka hei tu se ni. Assam ko da hei ni ta ko ne tu. Aniu ko zo na na pa ni da. Hei ba ni tu. Doctorate ta ta ma na tu si ne hei ta. Hei ko me doctorate ta ta lo ko sa ta. Sa lo ya sa ta ni. Mata ka 1 minute silent prayer sw khou. Class 10 khatni class 12, class 12 Barak Valley khou Rongmei na guay first division lamei guay the taw hei photo session lak kariu khou na dungc bam guay tuang the. Tam how the tuang camera mo rei tho. Angle pura the. Rei plo. Good. Khat, kanei, kathumh. Khat, kanei, kathumh. Ai the, tamo. Program luai ding the. Very successful program भी हो गया। Barak Valley में Rongmei Naga student first division rank में आने वाला लोग है। आज,